Kongba marugi chingsang pareng amasung maksing thakta kuki militant sing na saba bunker sing drone sizinaduna photo namlubada nong may kaplakre. May ahumdagi kuki militant sing na Manipurgi apun bangam kay tugairaga tongan ba administration lawgani haiduna state asigi mapungway ba yellow purupta onsinduna hingsay ay tambagi tamthirabalan sa tharagliba si lebanduna mahausagi ingtapa amasung tangdulay taba pibam da purakani haina Manipur lay nga ki maikay dagit sing amasung tamda saba bunker sing lauktoklagani haina lauktoktuna lauktok thabak kharasu haurakraba matungda Imphal East ki Sagwalmang Police Station na kuwaliba Kongba Maru Laifamlen mathaki chingsang parengda kuki militant sing na makoygi bunker sing hauzik phauba sajinduna lairakpadagi drone sizinaduna bunker sing adugi video amasung photo sing mathang launa na bahonarubada bunker sing adudagi nong may kapthorokre thawdok asigi pau tabadagi ngarang nungthil mapam asida pausi asina changsilubada Sambay Youth Club ki advisory ni haiduna sagtaklakiba miyoy ama na phongdorokibada kuki militant sing na makoygi bunker sing dagi nong may kapthorokibagi thawdok ase ngarang nungthil pung 3 rom tarakbada thokibani haire Kongba maru mathaki chingsang parengi sarukta hauzik phaubada kuki militant sing na bunker sing saduna afaba makhalgi khusu khulai paiduna lairi haibadagi ngarang drone ama waiduna Hairiba singthak pareng asida thagatuna pawadu chumbra natraga lanbra khangdoknaba honarubane chingsang pareng asigi mathakta wakan haina khangnaba mafam amadasu telecom gi service center amasu lai hairiba mafam ase Sagolmang Police Station dagi awang nongsupta sumnatagi kilometer makhairom damak lamnana leibani haire chingsang pareng asida nahan makhaidi drone sizinaduna yengnanaba honakhrabasu mapan gi security personnel singna jammer na chingba thambadagi drone sizinaba yakhidabane Adubu ngarang amugan na drone thagatlaga bunker sing mathang laiba urakpadagi hena mayek seng na masigi photo amasung video na chingba lawna na ba khara naksin na paisillaga khangningduna lakpa sing khangdong na bahona khibani haire adumoy na ngarang gi drone survey aduda chingsang pareng asigi mathakta bunker mapan pareng sana mathang laiba ukhe aduga chingsang pareng asigi atopa mafam singda bunker mari dagi tadana lairambage footage drone gi khuthangdagi phangbangam khi haire Amaromda Sinam Khulgi Village Protection Force ke control room gi maikay dagi drone sizinaduna akoybagi singthakta leiba kuki militant singi bunker sing masak khangdok na ba makata na honarubada na Kongba maru mathaki chingsang pareng asi khakta natana Kangpokpi district ki manungsa liba duga khwaidagi nagnaba mitay khulna sanjenlok na oiriba mayamna maksing haidagang khangnaba ching asigi matongi saruktasu bunker kaya mathang lairamba thengna khe loinana Kharaga hena naksina paisinduna bunker sing adugi chapchaba masak sing khangdokna bahonarubadana kuki militant sing na nongmay kaplaki haire club ki advisory ni haiba miyoy asina makata na phongdorokpada maksing hairaga khangnariba ching asigi mathakta lairagliba kuki militant sing na makharomda lairiba mitay khul sing tamna nongmay kapagi thogdokte ngaihak leitana yamna toina thoe makoina nongmay kaplakpagi mayokta mari leinaba police station singda wakat pasu kongai yaukhre haire panba yabade Manipur lainga ki maikaidage Chatharagliba lan asi lepnanaba chinga masungtam anigi tainabada saganaragliba kanglup animaki bunker sing loinamak lauktoklagani haiduna phongdokhibada natana tha asigi kungani thoigi numidangdasu chief minister secretariat tagi thorakiba cherol amana numit adudagi hauraga numit 15 gi manungda Manipur pumbada lanai miyoi natraga miyoi kanglup kharana pairiba illegal nongmai sing surrender tawrangna bakhangan khibasu laikhibane piriba numit 15 ni asigi manungda nongmai sing surrender tawraklabade lainga ki maikidagi akhanaba midyang yengani adubo numit asigi matam loiraba matungdagi de center amasung state ki security forcing na asigumba makhalgi illegal oiba khusu khulai sing phagatnabagi damak Manipur sin bathungna search operation sing sathagane nongmai pairamba miyoy singi mathakta logi matungina kan bathabak sing laukhatkani haina su phongdokhibane